Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Un ekj hab hia vondoag met mie wada Lisa Friesen. Welkom wada hia en onse Med. Dankscheen. Un wie haben vondoag eene Jeschicht, waut mie sea bewäacht haft, waut mie sea deep aunjeschieet haft. Aus du mie dee vetalen deetst, un miene Fru uk, see kjeem een poa Moonat trigj von een Fruesowent trigj un see wia bloos gaunz voll vom Hoat un see säd: "Ekj hab eene Jeschicht jehieet, daut haft mie soo deep bewäacht." Un miene Fru Heidi säd bloos eefach, daut jie aula, jie wudden dise Jeschicht uk hieren wellen. Soo, ekj frei mie vondoag, wie wellen daut fa Gott siene Ea vetalen. Soo, waut passieed met dien Läwen? Aun 2021, en daut haulwe Joa, wort ekj krank. Un daut ekj hia sie, daut es een Wunda. Okay. Un waut wort du krank? Ekj haud Covid. Covid, aha. Jo. Un daut wort schlemma un schlemma. Aha. Un daut kjeem bat doa, daut de Doktaschrot wort aula. Ekj sie fa äwa 3 Wäakj enne Klinik jewast. Un daut wort soo sea schlemm, daut feeld sikj soo, aules schauft bloos nich mea. Ekj hab fa 10 Doag mie nich kunt dooleejen. Bloos jesäten. Kunst du schlopen biem Sitten, wist et, ooda? Noch mol eemol een kjlien bät enduslen, daut wia aules. Kjeenmol werkjlich mol schlopen? Daut wia väl too schwoa. Wow. Doa jinkj nich to schlopen. Un du wieescht de gaunze Tiet aun Wint aun? Oba jo, ekj haud de groote Mask aun. Un daut, wäa doa nich es unja jewast, dee weet nich, waut daut doa unja jeit. Daut es sea schwoa doa unja. Aha. Un schlieslich, de Dokta haud mien Maun apoat jekjräajen un hee haud eefach jesajcht, hee sull gonen met de Famielje räden un dan sullen see mie no Hus nämen. Wäajens de Nieren hauden oppjejäft, de Lungen hauden oppjejäft. Wow. Doa wia kjeen Rot. Hee wist nich mea, waut hee doonen sull. See hauden aules jedonen, waut see wisten un kunnen. Un woo väl, du haudst twee Wint, Ekj wia, twee Oxygen ooda soo? Jo, fa 5 Doag aun twee Tankjen toojlikj aun. Wow, aha. Un waut de Kjarpa dan derchmoakt, ekj meen, daut es bloos waut, waut doa nich to sajen jeit. Woo schlajcht sikj daut späaren deit. Jo. Un du wieescht en dise Tiet uk em Besennen, de gaunze Tiet? Doa sent bie aun kjliene Enjakjes, waut ekj lota sie enjeworden, waut ekj nich sie enjeworden, oba de gaunz mieeschte. Un see wullen daut oba aula nich mie no Hus nämen. Mien Maun haud jesajcht, daut wullen see bloos nich. Un dan haud de Dokta jesajcht, buta doa woat een Wunda passieren. Na, dan wullen see daut doa hanlajen, daut doa sull een Wunda passieren. Doa sull een Wunda passieren. Wow. Un dan de Nacht wia et soo gaunz butajeweenlich schwoa. Doa wieren soone groote Kjamfen. Wie fodaden ons eefach Menschen opp, waut hia ankjeemen. Un han jebät un jekjamft un daut wia soo sea schwoa. Ekj leech opp de Flua, opp de Dakj. Wäajens dan kunn ekj aules nich mea. Daut schauft bloos nich. Un dan wia daut meist bat jäajen Morjen, bat wie daut dan mol aula derch jekjamft hauden, wäajens. Jebät, aha. Jo. Un daut wia soo, de Soton wull han, de Doot sull äwa mie komen. Un Jesus sien Plon wia Läwen fa mie. Un soo aus wie weeten, Jesus es stoakja aus de Vesieekja. Amen. Un dan jäajen Morjen, dan kjeem Jesus un dan bewees hee sikj. Dan sach ekj een sea kloara Wajch nom Himmel. Un doa bowen, doa stunt Jesus met sien langet wittet Kjleet aun un aun jieda Sied am eene goldne Kroon. Un dee Wajch nom Himmel, dee es soo rein. Doa es Jnod un Leew un Boamhoatichkjeit es doa bowen. Doa es kjeene Onvejäwnis, kjeene Bettanis. Wow. Daut haft doa nich Rum, daut hab ekj soo kloa jeseenen. Wow. Sachst du uk Poat, daut wan daut Poat vom Himmel wia? Jo. Woo sach de Himmel? Soo straum, soo rein, soo groot. Un doa wieren emma soone goldne Kjlats. Un doa staupt ekj emma soo nopp von een opp dän aundren. Daut wia aules en eene Vision. Jo. Daut es soont, waut nich werkjlich to sajen jeit, oba sea scheen. Ekj frei mie, doa noch mol to sennen. Wow, wundaboa, soo harlich. Un woo feelt sikj daut, feelt sikj aus wan du sust aul en Jesus siene Jäajent wudd nengonen met am fa emma, ooda woo feelt sikj daut Gaunze? Ekj haud von Aunfank aun kloa, daut ekj nich stoawen wudd. Wäajens daut wist ekj bloos soo nau, daut, Gott haud die daut dietlich jemoakt, daut du hia läwen sust. Jo, daut ekj hia noch sull fa am waut doonen. Wow, aha. Daut miene Tiet wia noch nich aufjerant. Soo, du sachst daut en dise Tiet, uk wan du dit sachst, wist du, daut du hia noch, hia opp Ieed noch. Jo. Jo, daut haud ekj sea kloa. Wow. Ekj weet, de Nacht, aus wie doa soo sea kjamften un bäden, dan fruach eene Persoon mie noch, aus ekj läwen wull ooda aus ekj stoawen wull. Na, ekj haud opp gaunz kloa, ekj well läwen. Lota hab ekj mie foaken soo jedocht, wuarom hab ekj wult läwen, nich? Soo schwoa aus daut wia. Oba daut wia aules soont, daut haud Gott aun Haunt. Jo, daut wia sien Plon. Jo. Wow. Soo scheen dise Vision, eefach fa sikj, ekj jleew, wie kjennen ons veleicht aule nich werkjlich doa nenn denkjen, waut du jeseenen hast. No. Oba uk even, wan ekj soo sach diene Uagen, aus ekj die dise Froag stalen deed, woo de Himmel utseenen deed, dan sach ekj, woo diene Uagen oppdachen deeden. Un ekj kaun mie väastalen, woo daut waut sea Besondret fa die jewast es. Daut wia werkjlich. Un mie es daut vondoag dän Dach noch emma bloos soo kloa un mie es daut soo sea väl wieet. Wäajens daut, waut Jesus fa mie jedonen haft. Ekj sie krakjt soon Mensch aus irjent een aundra. Oba wie weeten daut, daut es noch krakjt de Jesus, waut dan, aus hee hia opp dise Ieed jewaundelt haft, un hee deit noch krakjt de Wunda, waut dan. Amen, amen. Un woo sitst du nu, daut du hia jebläwen best, daut du jesunt jeworden best? Woo sitst du dien Läwen vondoag? Ekj saul gonen un de Menschen von am vetalen, Menschen treesten un Moot toospräakjen. Amen, amen. Un waut passieed no dise Vision, disen Zemorjes, aus du sajchst, dan haud jie daut derchjekjamft? Waut passieed hinja dan? Ekj kunn daut dan noch nich fuaz aun mienen Kjarpa feelen, daut irjentwaut veendat wia. Oba daut dieed nich lang, dan kjeem de Dokta nenn un dan haud hee fuaz jesajcht, daut jie han fa een Wunda jefroacht, nu ha jie daut. Wow. Un see neemen Testen un de Testen weesen daut uk fuaz. Daut en dien Kjarpa wieren Sachen aul bäta. Doa jinjen Sachen nu bäta. Wow. Un woo lang wieescht du noch hinja daut em Hospital? 6 Doag. Soo daut es fa soo krank aus du wieescht sea, sea bosich. Sea bosich. Ekj weet een Dinkj, aus ekj mie daut ieeschte Mol kunn dol lajen, von aus see mie de groote Mask loosneemen, daut ekj mie kunn dol lajen. Daut es waut en mien Läwen daut gaunz mieeschte wieet jewast es. Wow. Aha. Ekj wia soo meed, daut jeit nich to sajen, woo meed. Aha. Un daut leet sikj mol soo grulich sea maklich. Un dan kjeemen dee bloos aule nu un dan mie Medizin aunjäwen. Mie wia daut bloos soo väl to väl, mienen Kopp auntorechten, om daut to doonen. Soo jieren mucht ekj lijen. Aha. Ekj weet bloos, Jesus es bloos sea goot to ons, wäajens kjeen aundra kunn daut doonen un de Ea traft rein aula am, daut daut passieet es. Amen. Daut es soo scheen, die to hieren, woo Jesus Wunda deit un woo hee soo werkjlich es. Nich soo, daut es nich een Gott, waut wiet auf es, hee es een werkjlicha Gott fa ons. Fa die uk, leewa Toohiera, woo hee een Gott well sennen. Un woo feelst du die vondoag dän Dach jesuntheitlich? Mie jeit daut eenje Tieden soo, daut ekj daut nich gaunz vestonen kaun, daut Jesus daut aula fa mie jedonen haft, waut hee haft. Oba ekj haud daut soo sea kloa, daut ekj saul hia fa am aun de Oabeit sennen. Un mie jeit daut scheen. Ekj sie ver daut kjeenmol nich soo froo jewast en mien Läwen aus waut ekj nu sie. Wow. Pries däm Harn. Jo. Wow. Soo hee, daut es, aus wan dien Läwen nu, woo wudd ekj mol sajen, noch bäta es aus daut ieescht emol wia. Jo, väl bäta. Väl bäta, wow. Un daut haft eenzich auleen de Har jedonen. Jo. Hee haft mea aus bloos dän Dach de Heilunk jebrocht, hee haft noch mea doatoo jebrocht. Väl mea. Wäajens daut hee mie haft stoakj jemoakt, daut ekj kaun äwa Deel sennen, daut ekj kaun schaufen. Daut haft hee aula jedonen. Wow. Soo, un haft die irjent een Bibelvarsch en dise Tiet bejleit? Ooda irjentwaut, waut die wichtich jeworden es? Jo, ekj hab hia een Bibelvarsch von 2. Korinta Kapitel 10, Varsch 5. Met daut, waut Gott ons toom Kjamfen reed stalt, moak wie aule Jedanken to nuscht un aules, waut huach un from utlat, oba ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Hee haft ons waut reed jestalt toom kjamfen, wie sellen kjamfen, un daut ha wie dan derchjekjamft. Met Jesus siene Krauft. Hee halpt ons. Un daut wie eefach onse Jedanken faustnämen, daut dee motten Christus jehorchen. Daut es een grootet Jewicht bennen, wäajen aules, waut en ons Läwen aunjeit, daut jeit daut ieeschte aun de Jedanken aun. Jo, jo. Wow. Un disen Varsch wia mie sea wichtich opp daut. Ekj docht soo, daut paust mie soo krakjt aun, soo väl aus wie haben derchjekjamft. Hast du, eene Froag, waut ekj hab, aum Aunfank, aus du krank wieescht, ekj weet, wie sent nu aul derch, oba feelst du dit krakjt uk, daut diene Krankheit nich bloos Krankheit wia, sonda uk, daut daut en Jedanken een groota Kaumf wia? Feelst du daut een Kaumf met een Soton meist krakjt? Jo. Un ekj wist daut oba uk von väaren, daut dit nich toom Doot wia. Dit wia eefach, mie wort sea aunjejräpen. Un ekj wist daut oba, ekj weet nich, de Heilje Jeist es eefach doa jewast. Ekj wist daut, daut wudd nich toom Doot gonen. Oba woo daut wudd romkomen, daut wist ekj nich. Oba daut doa waut butajeweenlichet passieren wudd, daut wist ekj. Jo, doafäa woa wie Gott lowen. Jo, wow. Aule Ea fa am. Amen. Sea scheen, von dien Läwen to hieren un von daut Wunda to hieren, von dise Vision, soo aus daut en de Bibel sajcht, daut wie woaren Visionen haben, Dreem haben, wie woaren von Gott jefieet un jeleit woaren. Un daut daut bie jieda een von ons mäajlich es. Un dan von wua ooda wäa du best, Gott well krakjt soone Jeschicht, dee woaren nich krakjt deselwje sennen. Nä. Oba hee well die uk Visionen jäwen, Dreem jäwen, hee well die fieren, leiden, hee well die jesunt moaken. Un vetru opp am. Ekj mucht die, leewa Tohiera, Gott sienen Säajen wenschen, daut du kaust opp Gott siene Stemm horchen, waut hee fa die reed haft. Un dan en woone Situation du vondoag best, deel dit Programm met, daut aundre kjennen uk jesäajent woaren un oppjeholpen woaren. Un välmol dankscheen, Lisa, noch eemol fa hia sennen. Jo, bittescheen. Soo, bat daut näakjste Mol un ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.